Uyaziva zonke into uzithethayo. Ndithi asikho. Uba besikhona ngongakhange usinde mnandi. Khona into osinde awuzazi ubufike kanjani kwala. Namhlanje ngizokuvusa ndithi into engabenkulu lapha namhlanje yingoba sikho nceba yakhe hleli phezu kwakhe. Ngoba bangahlasela, ngoba bangakuhleka, ngoba bangakuthuka, ngoba bangakwethela amanyama, ngoba ungangena kweyiphileko, kodwa bambi igama elinye. Asikho, asikho isikhali esilolelwe wena esiyophumelela. Angifuni uthatha ndaba sininzi. Inye khayike ndifuna ukuxelela yona. Ngandibalisela zonke iiproblem zakho. Ndithi ngoba iintaba ziyatshona ngapha. Ngoba kungaphela imali ekhaya. Ngoba kungase sivulitipiti ekhaya. Kodwa phuma ubambe intwenye. Asikho. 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 Isikhali esilolelwe wena. Esizophumelela. Unandaba ngoba ungazibona iingxaki zakho zinkulu ukwedlula ezabanye abantu futhi uThixo zikhandwe ndim nezo zinto ezikuhlasela zikhandwe ndim noba bakuhleba andibikho nokwakho kwiimeeting zabo kodwa ndenza sure Xa bephuma emithini besiza kuwe, inceba yam iyahlala phezu kwakho. Bathi bayazama ihlale, bathi bayazama ihlale. Andifane kubona uThixo ubayigqibile ngexesha odumileyo uThixo bayakuhlasela umane kuba athi hayi masambe umane kuba athi hayi masambe. Asikho, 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 asikho. Hayi kuwe, sibonge wena. Xa sikushaya uthini abakunqandeli hayi yabona xa zikubetha abakunqandeli kodwa wenza so uba le meko ayisuki phezu kwakhe athi mshayeni andifani ngxaki ngoba ndingamshaya ndimenzeni kodwa uthixo into azomanenza ukuba lenkobe osaphila akathembanga wena uthemba inceba yakhe ayibeke phezu kwakhe zizokushaya zizokuvikisa sobalekele ekwaleni sohambubalisela abantu sukele litshomi zakhe hambile endlini ungene endlini uvale umnyango vala amafestile unephakathi esenta uthi asikho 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 isikhalo esiyokolweni esinophumelelo. Lokho okufana nalo ingoba kukho indwendwe ezisemoyeni wakho njengoba sengathi umsebenzi awuzuwuthola njengathi engathi imali yakho soze iphinde ibuye engathi olalo okwanalo ngeke iphinde libe khona. The devil is a liar. He is the master of lies. Le nto idlula kuyidlula i-happiness ezayo emva kwale nto kufuneka qala uqala ukholelwe uba kudala bendizama inoba yintoni ningenza ndibe ndisaphila namhlanje uthixo uzakunika impendulo uthi ndithasile wekudala uzanywa kudala ukhangelwa kudala ehlala amaqumrhu kudala ezinye izinto uziphupha nasemaphupheni uyababonisa ngoba uthixo unamaxesha kutyhile athi abajonge nabaya bazokwenza eyobhi nosi uthi wena xa uqala ubajonga. uyathanda ifight, uThixo uyathanda ukubukela impi, uyathanda xa kusiliwe. Yile nto angaba abayeka ngabom bakungcikile, yile nto abakuyeka ngabom bakubize ngamagama, ubizwe nangezifo ongenazo, uthi hayi ugula yinto ethile, ngoba bayakhawuleza ukukunika izifo zingekafiki. Yinto ayenza ngabom uThixo leyo ukuthi mayenzeke empilweni yakho ukuze nawe understand.